Fotojenik. Namê to bi xêr apo? Kartpostallik. Uzun Mehmet. Uzun Mehmet. To ra hîn vanê? Namê famîla to çik o? Yanî famîla. He? Aşîrî vana? Nê, nê, aşîrî nêvan. Yanî soyadî to. Soyadî çin o, Uzun. Çin. Qe soyadî nigureto, hînî yanî? Ya, kes nas nigurê. Ha, îta ma vajîme, Mamekî de to hîn nas kenê, hînî yo? Uzun Mehmet. He? Xeylê waxto esto, zimelê xo nêbirnê? 30 serr esto. Çand serrî? 30 serr esto. 30 serr. Maşallah. Peki manayê nê zimela çik o? Ha, camêrdên de zimelî, hermete de por o. Camêrd ebe zimelanê xo ênê naskerdiş, nîyo? Zanayîş. Hem de Ehl-i Beyt veyahut da Alevi şey olduğu zaman kendini bellidir. Kimliği bellidir. Çand serrî ya? Vana 18 serrî kot. Maşallah. Hona genc a yanî. Vana ez hona xo ser a. 18 serrî kot. 18 serrî? Nikot. Hona nikot. Heq to de bo. Nika kamera mana pîle êna ma de roportaj kena. Ma zonim. Her roz da az vejin yanî, her roz, roz nîyo. Wele ez naw teze vînen to. Allah Allah. He. Her gün televîzyonda çıkıyor. Nê, ez îta ra nîya. Kotî ra? Ez Varto ra wa. Ha? Varto ra wa. Varto her daîma, esmer var ki sima veyna, grubum esto. He. Üniversitede görevli. Kotî görevli ya? Yani, Tunceli temsil ediyorum ben de. He, Tunceli temsil kena. Yurt içi, yurt dışı her tarafa gidiyorum. Yöresel oyunlarımız eski, özgeçmiş. Ti folklor, tabii, tabii, eski. Kay kena, hînî yo? Eski, yöresel. Kay verêna ya ma vajîme. Kay ma verê. Tamam, kamera bêro ma, kay ser, folklor ser, adetanê verêna ser tay qal bikerim, beno? Her şey qesey keno. Tamam. Yanî çekimcik taraf. Zaman, ha, zamanê to esto, hînî yo yanî? Tabii, dukan. Ha, dukan tu îta ro. Çi îş kena? Ez esnaf o. 40, hatta 47 serr esnaf. 47 serr o. Maşallah. Emsalê mi çin kes. Emser? Emsalê mi nika esnaf çin o yanî. Çin o. Zu müteahhit esto. Ma ti va ke ez hona tezî kun 18. 18 hona nikot. Ti kotî Dêrsim ra? Tam merkez. Merkez ra, ha. Zerê merkez ra yanî. Yani eskide Kolkes vanê. Nika Batman. Namê dewa ma. Batman. O senî nam o ya, Batman? Yani dev değiştirmiş ki. He. Namî değiştirmiş ki. Evet.